Бу киэһэ часовой буоламмын Кыыс Хайа анныгар турабын, ыксары карабин тутаммын ыйдаҥа сырдыгар хаамабын. Тулабар чуҥкунуур уу чумпу, сүрэҕим тэбиитэ иһиллэр. Ыраахтан ый ыытар сырдыга ыстыыным кылаанын кылбатар. Доҕорум дойдубар бу кэмҥэ чуумпуга утуйан сыттаҕа. Элиэнэ эбэбит биэрэгэ иһийэн нуурайан турдаҕа. Көмүһү санатар өҥүнэн күһүммүт көөчүктээн кэллэҕэ. Хаһыҥнаан, тыалыран, тымныйан хатыҥтан сэбирдэх түстэҕэ. Түргэниин бириэмэ айана икки чаас дөбөҥнүк да ааста. Намтаабыт хараҥа былыкка кылбайбыт төгүрүк ый ааста. Солбуйар соругун толоро часовой хомунан эрдэҕэ. Үөһээннэн хаас үөрэ Үөһээннэн хаас үөрэ айманар, күүтүүлээх күһүнүм кэллэҕэ.